Chomat loklo neli. Chomat pet ang. Pero Hello everyone, welcome to my new vlog. Pini a-recipe abangke hedi neli phirui ke-up si nangpaklang ponji pu. Neli netum inglong arit pensi kevan, rui vat pu phirui, amatsi hedi neli phirui sitame lok-o ajat amatsi neli pini abangke nanglitum aphan nangchepaklang ponji pu, mane panisi a-vlog along sitame neli inglong arit sitame nangpaklanglo, hadak pensi hedi ketuk si kevan ta ho, neli lahai atum, amatsi non abangke neli phirui ke-up nangpaklang pon ikpo, tangte nanglitum ta nanglangdun iktha. O lahenlo jo, phirui abangke. O ding-o phirui hedi. Phirui abangke do-o e he, sitame nanglitum aphan nangchepaklang ponlang pu, che-share ponlang pulo. Labangke keleplo neli ahu. Ahu lep-et pen non abangke kebeng thulo jo. Lok-o pi jo dia phirui sitame, non abangke neli lang kecham ponlo jo. Cham pon-et si non neli up pon thupo. Non abangke malomso aphi dipluplo jo. Karklok loklo lapu abangke neli me alongsi ke-up pon jo. Malomso aphi pen men-etlo jo. Neli lapu nangpaklang pon, masapsa nangpaklang pon chotlo. Men-et pen kethong thulo. Neli ladak ingkrung alongsi kethong, mane alang pachetiji pu amatsi hedi. Finally, menlaplo, thonglaplo. Anparke non neli choponpo, kecho sitame nangpaklang pon ikpo. O tangte phirui up men-etlo, anparke nonke kechopo pulo jo. Mane nonke sa-er pen neli jun ponpo pulo. Mane hedi neli netum si rit pen kevan, amatsi hedi phirui sitame rui vat mati di, amat lok-o set phirui ta hedi chome-o pu lake, tangte neli non choponlang. Sa-erlo, anparke phirui, amat neli non chopon thupo. Chomat loklo neli. Chomat pet ang. Phirui pen sa-er pate, chelon veklo di. Lasi neli sitame chopon bomlo. Tangte nonke neli lapusi chopon bomlo. Anparke non abangke han ketun sitame neli nangpaklang pon ikpo, han sitame tundamlo. Pini abangke neli la phak-ok pen angthin si tun ponji pu ho. Anparke non neli tun ponpo. Pini ke hedi, mane jangthu titilo ya lo. Oke, athu do hedi. Malomso apor diplupo. Non abangke neli ingpu-et pen mosla, tharmi lahai sitame, ingti lahai sitame hedi joklaplo. Nanglitum aphan lahai abangke nangpaklang pon ik-edetlo. Nangli masapsap si lapu paklang pon ik chotlo jo. Non abangke lapu arni bomlo. Keraplo jo. Anparke non lang ding tompo. Amethang langlo jo. Ajangthu hedi, amethang ajangthulo. Neli pini ke pini dung dodelo mane pulo. Jangthu dung dodelo mane lang ding tompo. Non abangke lang thepthelang jo, alang thepthelang. Alang pathep hok ya po pini sitame, labangke hanso rusun ketok tangsi neli jok pon thulo. Anparke non abangke alang sitame theppo jo, menlappo. Ahan abangke hedi, pini abangke neli alang padodelo pulo, lason pakreng pong ya lo jo. Alang thep-etlo jo, tangte pini recipe ke neli la-ansi ington ik kokpo.